Stamrifu wa Comores Magazine, ribanda ralawa harumwa ifutu, tsasiriji harumwa ibasket. Ile ridja rimwanyese ini nde équipe féminine, sélection nationale, ipréparé na mwananya Adric. Wasifanya mwana match de test, ile wadjuwe wahudumu zintrongo semaine olympique, wasi hunu risizira, risiziva na utukufu ba Jeux de la cohésion et bâtissage. Apvo karisina wakati mwingi wa ulatsa, ritso regea harumwa i terrain, falakini ritsorenga mwana 1 seconde, rimdjise mwananya Adric wana masuala waili, ile ridjuwe zintrongo namna iliyo bade zi évolué, hususwani harumwa mva wa i préparation. Comores Magazine ama média, rapvani rishangiriya zibarnamaji zini. Ne iliyo amba risirenga ushababu, ilo mara harumwa basket rimlaliyeni leo rina twarabu mashuhur, yo ya cohésion encore plus. Haho makinisha wanadamu ma ambiance yo kevungu ha mtsambu. I amani na usalama, apvapvo. Kavasi ntswi wala ntswa, mwananya Adric asitowa instruction. Kabla ya hukamba, rimdjise mwana suala moja. Coach, zushuhuli ajeje, kabla ya hukamba sifflet iremwa, orvi wana makalima waili. E préparation za jeje, nyangu siku rakara wana na wani, hata isiku ya leo tsasiri para na mtsambu. Timu yao, ça évolue bien. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ntrongo si évolue feti, alhamdulillah. Ramwa phase ikao mba le razini, lazima ni riteze ruonwana, mwani rifanye za match amicaux, malgré ya ukamba wantru washe washashi, watezao basket, apvo ra obligé match amical za risiza na wantru baba. Elewa? Ra obligé match amical risiza na wantru baba. Senga les jeunes, waheya ora iteza ziya match amicaux. Pvanu ramwa match, madame siwona vavo, riteza na wantru baba, wasi wantru mama, riteza na wantru baba, mana ntsi, ra washashi wantru mama, watezao basket, donc wao obligé rifanye match amical na wantru baba. Donc, kila rencontre za kwa riteza na baba, na vavo, suala ripoze amba, ntrongo si évolue feti, alhamdulillah, ntrongo si évolue feti, taupara lera. Murapara ushabahi avenir ye basket féminin, na ika karishina rapara deuxième équipe, rafanya test yo hatwari. Vavo nde nyesedzao i faiblesse ya i basket, c'est-à-dire mana wandru walo na zilikole. Walo na zilikole za ntsini zao heya taula oju. Mauri basket, pakwa tsi négligé au ke spanlwa, ma mafundi ya sport au jau, mana karisipara ma joueurs. Mshungu kaso mana wentini. Mana wakati mwingi ma joueurs ya basket, kanu jouer zilo lo paruhana harumwa zilikole. Ndera alo sixième alo, cinquième alo, quatrième hule, nzo ona mba unu mamtsa atsojuao basket ya watsojuao, on katakada wantru para warengi. On karisuwa para tsena, ha nguvu moro dale rakuwa para taisongeza maleo. Ramutsaha, moro rateze sélection, antru mama rateze na match amical na antru, usipara mba antru wandro kuzona, wa déséquilibre d'une manière mba, usipara mba ramar teze na wantru baba, wo walio. Wani tambu zini sa de harumwa wantru baba, wantru mama, au na antru baba tambu zini za wa basket? Wantru baba, wantru mama de zilio, mana si wantru baba, alhamdulillah, basket, wanatsa wa wengi, watse basket. D'un côté, harumwa miji yo mili, mji wa Mtsamdu na mji wa Wani, madza de miji ya basket mji wa Wani, wana mji wa vavo harumwa wantru baba. Ani les deux côtés wa vavo mana, mtru baba lo wa motso wa match amical, so, korona équipe mordele, yarengwa mwe sélection, enda tezi. Par contre, wantru mama hunu, karishinda rapara halo mana wantru kawasi wengi halo. Ritsengele zampa vizi ntsavu, riziregeza nyuma. Akulazimu randise meso, ouverture, berja bade le 4 ndo antendao. E chamboulement ya calendrier yo, isimu avantage ni au isimu désavantage ni? Je pense mba isi avantage. Mana, wantru wa homo fanya regroupement. Donc, ukaya itsengele yao na series para, mana djeli kama meso, ika de match karatu za match amical leo. Donc, ukaya yatsengelezewa isira arrangé. Mana vo risipara encore plus 2, 3 jours, fanya préparation, mana siku za baki vani, siku za kama wantru waonana kila siku. Donc, pour nous, sina mori, ntrongo isira arrangé. Marahaba mengi, marahaba coach. Merci, merci. Wasingizi wavo kasi latsa wakati mwengi. Leo mwamba yanitoa mazi ntrongo zo za da, na ozo zirongolwa, na ozo zisifanyishiha. Falakini tia mwa accroché mtiti ulana ne match ya foot ilo marende riangalia, tsi hale vani. I sélection, lazima wandru wafikiri namna zangina Tartibisha zintrongo, ijeu raiona lijio la leo. Tsidjua mkinishe nde match de test ya mwando raha na muzika asi ngiliana fete harumwa iziba, falakini zo raona hombo fasi ye sélection na kadi ya Ngazidja na kadi ya Mwali. Wantru na atwalie swafi ntrongo wadjo ifanya mana mra kotsoka mwangu. Ha inamna raona umtezo wa imatch hata libakia la mwando la malizishia. Apvo watsunguzi wastamilifu wasi kari woyo. Kakula iliyo maipasana na zijeu zini wasi witsa hari jua ringia. Na ya sasa na hani za sera mba tao para zilera zini raha karishina raona uvenufu harumwa côté communication ya COSIC. Karisi jua ntrongo ntindi ya coincé, karisi elewa hata hata mkinishiha watsofanya hazi pvamoja na Telma, ile zintrongo zijue zitatsaruhe mpavi, zo nde za habari rilo nazo za mwiso, mana wananya wa Telma watsashia amba wantru watsiheshime zijeu zini, mana nde cohésion sociale, ngo nde halo razitayarisha. Rika Stade Cazaux, siku ya mwando ile, rimwanyesani fete, inamna iliyo madu wantru wa Shiwani wadjipangao. Na wananya wa handball wasena na hudjidilia, marisiwa négligé, wasi wantru hazi. Zilera za entraînement zifanyulwa wakati mwingi sipara mara hazini, rasa karamuha. Falakini risihashirisha amba handball no wasifanya na djau zi test zini, be pvo iliyo amba mtru moja katsojua ke imikabala pia, isitsongesa amba wantru ngozilo ba karisi sipara razi couvre bertso mregeziani, ukwa leo, wana entraînement wa boxe ilio ma riwa filme, ile mjue muone amba pvani zintrongo kazazi ya wantru pia wasijihudumu. Discipline moja nde rarongwa makasi jitambisha mana oka harumwa compétition zilera pia nde discipline ya pétanque. Msijua amba o ndo wantru ilio amba oka walala, oka wana repos, oka wana, yani zina hao juu sana karta. Oka wateze amba ndo ze équipe zabaki, amba pvwa saison pvwa djau be hao juu zini sana karta. Ne pétanque yo isenda na huyenea harumwa ishisiwa kamili. Zilera zini Mwali tsopara équipe, Nyumakele tsopara équipe, Simawani, Mtsamdu, Mirontsi. Partout Bandani, mikabala mengi zi club za pétanque za pvapvo. Na okazi ya harumwa mikabala ya mbali na mbali hawangadza zi barnamaji za uzini. Na hanyesa nukta muhimu, muhimu hazini rifanyao inde hazi inde métier. Beka wasi relation tsoko yo ni na fédération, ni na COSIC, ni na personne. Wantru wandro jwelewa amba pvale on travaille mana, mana, mana. On travaille mana zini jeu, na jeu yo nde latru bangwe rangadzao, jeu tsoko zontsi wasi uparwana. Haumaliza communication ya lijio lini, dakika 10 rakarazi anzimia, nde una hani zatu, mahulana na maelezo mwananya Dick, coach avola wantru washe waendelee na i sélection ini, pvwa hamu kabisa, ulana na discipline harumwa mva wa wantru washe. Déjà, discipline yo tezwa nde Mtsamdu na Wani tu. Pvapvo ka pvasi évolution, wasidjidzisa mafundi wa sport. Namna jeje ndo wafanyao ze hazi zao zini. Hao watsungizi karisi latsa wakati, risizia pvani ini ta mor. Ne ritsahe, na ika pvwa jweza tsukubaliwa, ripvewa na makalima waili wararu. Namna ilio made wadjipangao, demande coach. Namna ilio made wadjipangao, ile rijue na ika pvwa jwezi atsojua wadjitamke harumwa zi média. Haridjibu na masuala waili. Naam, Bibi Asmani, zitrongo za jeje, msidjipanga jeje, ile mdje mufaliki zi jeux de cohésion et de bâtissage, semaine olympique, ilio maitsoka harumwa isiwa sha Ndzuwani kwezi. Présélection, toujours aura ma aptes jusqu'à maintenant, mazamfo na karisi préparer zi, mazatru na Wantru mama ndo tsi préparé, préparé niveau wakati kwamba semaine yandisa rike harumwa izo place za, inshallah. Inshallah, marahaba mengi, mkiya joueuse mengoni mwa ma sélectionnés wa timu ya Ndzuani, namna iliyo bade aja ledza. Abo twama mdai de wadzindzano na ika Mngu apvendze. Zo ndizo waanzimia ma joueurs. Babo wananya wa handball ili wakati wa bavo na ika vo entraînement iliyo mazilera zo, inafasi ya bavo yani makarisa harumwa zazi zatru za mwezi, ritsojua rije, ile wantru waje waonane pavi, na eka entraînement physique, na eka touche de balle, mtsojua mrambi, waswili, ne karisilatsa wakati mwengi, risizia vani, mana zidakika rika rongoa 10, ile renyese zi barnamaji zini, wabo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.